Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi qala fi kitabil karim syahrul ramadhan alladzi unzila fil qur'an hudan linnas wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin anabil qail idza jaa ramadhan futihat abwaabul jannah wa ghuliqat abwaabun nar wa sutifat asyayatin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim wa tabi'ihim ila yaumiddin, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ramadhanu tawilan Ramadhanu khamsatu ahrufin. Ramadhanu utawi lafal Ramadan iku khamsatu ahrufin, 5 pira-pira huruf. Ramadan ini terdiri dari 5 huruf. Huruf yang pertama ra. Ramadan huruf yang pertama ra. Ar-ra'u utawi ra iku ridwanullahi, ridhone Gusti Allah. Ra itu adalah ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Wal mimu utawi mim, huruf mim iku mahabbatullahi, demene Gusti Allah, anil uswati andoh saking pira-pira wong kang durhaka. Kalau mim itu adalah mahabbahnya Allah, senangnya Allah dari jauh dari orang-orang yang durhaka, menjauhi orang-orang yang durhaka. Wadhatu utawi dhat iku dhamanullahi, tanggungane Gusti Allah. Wal alifu utawi alif iku ulfatullah, condonge Gusti Allah utawa ramai Gusti Allah. Wal alifu wal ulfatu wal alifu utawi alif iku ulfatullah, ramai Gusti Allah. Wan nunu utawi huruf nun iku nurullah, cahayane Gusti Allah. Ramadan itu terdiri dari 5 huruf. Pertama ra. Ra adalah ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah huruf mim. Mim adalah cintanya Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga dhat, tanggungannya Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat adalah alif, yaitu ramahnya Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima huruf nun, adalah cahayanya Allah Subhanahu wa taala. Fahuwa mongko utawi wulan Ramadan iku syahrul ridwan, wulan ridho. Bulan Ramadan ini adalah bulan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Wa mahabbatun lan wulan remen atau cinta. Wa dhamanun lan tanggungan. Wa alfatun lan ramah. Wa nawalun. Fahuwa mongko utawi wulan Ramadan iku syahrul ridwan, wulan ridho. Wa mahabbatin lan wulan seneng. Wa dhamanin lan wulan tanggungan. Wa alfatin lan wulan rahmah. Wa nawalin lan wulan peparing. Wa karomatin lan wulan kamulyan lil auliyai, keduwe pira-pira waline Gusti Allah utawa kekasih Gusti Allah. Wal abrari lan pira-pira wong kang bagus, wong kang becik. Jadi kalau digabungkan 5 huruf tadi, bulan Ramadan itu adalah bulan ridhonya Allah, bulan cinta, bulan tanggungan, bulan ramah, bulan pemberian, dan bulan kemuliaan bagi para kekasih Allah dan orang-orang yang baik. Wakila lan den ucapake apa ucapan
Matsalu syahri ramadhana utawi perumpamaane wulan Ramadan fi syuhuri ing dalam pira-pira wulan iku kamatsalil qalbi kaya perumpamane ati fi suduri ing dalam pira-pira dodo. Perumpamaan bulan Ramadan itu kalau diumpamakan dibandingkan dengan bulan-bulan yang lain itu seperti hati di dalam dada. Hati itu adalah bulan Ramadan, dada atau tubuh yang lain ini adalah bulan-bulan yang lain. Orang tidak punya tangan, tidak punya kaki, yang penting punya hati. Masih sempurna. Tapi kalau orang tidak punya hati ini sudah seperti binatang. Wakal anbiya ilan kaya pira-pira nabi fil anami ing dalem pira-pira menungso. Bulan Ramadan itu ibaratnya seperti para nabi dibandingkan manusia yang lain. Bulan Ramadan adalah nabinya, selain bulan Ramadan adalah umatnya. Wakal haram ilan kaya tanah haram fil biladi ing dalem pira-pira negara seperti tanah haram di dalam suatu negara. Bulan Ramadan ini adalah tanah haramnya, selain tanah haram ini adalah ibarat bulan-bulan yang lain. Fal haramu mongko utawi tanah haram iku yumna udin cegah minhu saking tanah haram sopo ad-dajjal al-lain kang den laknat atau dikutuk. Apa perbedaan tanah haram? Yang tanah haram ini ibarat dari bulan Ramadan, sedangkan tanah yang lain ini menjadi ibarat dari bulan-bulan yang lain, karena Dajjal itu bisa masuk ke semua daerah kecuali tanah haram. Tanah haram Dajjal tidak bisa masuk. Wa syahru ramadhana utawi wulan Ramadan iku tusfatu den belenggu fi ing dalam wulan Ramadan apa maradatus hayatina pira-pira kang dulurunge pira-pira setan. Di bulan Ramadan itu setan-setan yang melampaui batas dalam mengganggu manusia dibelenggu. Di bulan Ramadan setan dilepas kembali. Di luar bulan Ramadan setan dilepas kembali. Bulan Ramadan dibelenggu. Wal anbiya'u utawi pira-pira nabi iku sufa'u pira-pira kang nyafaati utawa nulungi lil mujrimina maring pira-pira kang dosa. Tadi bulan Ramadan itu diibaratkan para nabi, selain bulan Ramadan diibaratkan manusia yang lain atau umatnya. Perbedaannya apa? Kalau nabi itu bisa menolong sedangkan yang lain itu belum tentu. Wa syahrul ramadhan utawi wulan Ramadan iku syafiun banget nyafaatine lisoimina kedue wong kang pira-pira wong kang poso. Bulan Ramadan ini sangat menolong orang-orang yang berpuasa. Kalau selain Ramadan belum tentu. Tapi kalau Ramadan ini kemungkinannya besar, selain Ramadan kemungkinannya juga ada tapi tidak sebesar pada bulan Ramadan. Wal qalbu utawi ati iku muzayyanun den dihiasi binuril ma'rifati kelawan cahyane ma'rifat wal imani lan iman. Kalau bulan Ramadan itu dihiasi dengan cahaya ma'rifat dan cahaya keimanan. Di bulan Ramadan orang dengan ringan membaca Al-Quran, tapi di luar bulan Ramadan agak berat atau berat. Ini contoh. Di bulan Ramadan orang ringan melaksanakan sholat jamaah. Di luar Ramadan berat berjamaah, khususnya kalau ke masjid. Syahrul Ramadan utawi wulan Ramadan niku muzayyanun den hiasi atau dihiasi binuri tilawatil Quran kelawan cahayane maca Al-Quran. Bulan Ramadan itu dihiasi dengan cahayanya bacaan-bacaan Al-Quran. Kalau di luar Ramadan sehabis Isya ya jarang yang baca Al-Quran,
hanya satu dua atau yang lain, atau memang orang-orang tertentu yang membaca. Tapi kalau bulan Ramadan yang di luar Ramadan itu tidak membaca, di bulan Ramadan terkadang ikut membaca. Faman mongko utai sapane wong iku lam yughfar ora den apura sapa man, ora diampuni sapa man. Ngeten-ngeten. Faman mongko utai sapane wong iku lam yughfar ora diampuni sapa lahuman fi syahri Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Fa fi ayyi syahrin mongko iku ing dalam endine wulan yughfaru den ampuni sapa lahuman. Kalau di bulan Ramadan itu barang siapa yang di bulan Ramadan tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, maka di bulan mana yang akan diampuni oleh Allah? Bulan Ramadan ini adalah bulan penuh ampunan, bulan penuh pahala, bulan dimerdekakannya dari neraka, bulan rahmat. Kalau di bulan Ramadan ini kita tidak diampuni oleh Allah, di bulan mana kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala? Falaital abda mongko menawa kawula iku ilallahi maring Gusti Allah azza kang maha mulya sapa Gusti Allah wa jalalan kamu agung sapa Gusti Allah. Qabla ang tukhlaqa ing dalam sadurunge den gembok utawa dikunci apa abu taubati pira-pira lawangi tobat. Menawa muga-muga kawula hamba, semoga hamba itu sudah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum pintu taubat sudah dikunci, sebelum pintu taubat dikunci. Wal yaktub lan becik tobat sapa kawula ilahi maring Gusti Allah azza wa jalla, azza kang maha luhur sapa Gusti Allah wa jalla lan kang maha agung sapa Gusti Allah, qabla ayafuta ing dalem sadurunge yen to lewat apa waqtul inabati waktune bali. Sebaiknya bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum lewatnya waktu kembali atau waktu bertobat. Karena apa? Kalau waktu kembali sudah lewat atau ajal sudah datang, maka pintu tobat sudah tertutup. Maka sebelum ajal ini datang, bertobatlah. Wal yabekilan becik nangis sapa wong, sapa abdun wau qabla ayang qadhiya ing dalam sadurunge yen to dadi entek apa waqtul bukai waktune nangis war rahmati lan waktune rahmat. Sebaiknya menangis, kita itu sebaiknya menangis sebelum habisnya waktu menangis dan waktu rahmat. Kita menangis di akhirat tidak ada gunanya, sudah habis waktunya menangis, karena di sana adalah waktu pembalasan, bukan waktu penyesalan. Walaupun menyesal tidak ada gunanya, tapi kalau di dunia ini ada penyesalan, masih ada gunanya. Dengan menyesal maka akan merubah diri kita. Waqalalan dawa sop waqalalan teman-teman wis dawa sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi dawuh inna umati sak temene umat ingsun iku lam yuhzu ora diina sapa umati ma aqamu ing dalem selagine jumenengake sapa umati syahrul Ramadan ing bulan Ramadan. Nabi pernah bersabda, umatku tidak akan dibuat hina selagi masih mau menjalankan ibadah di bulan Ramadan. Ini bulan yang penuh ampunan, bulan penuh rahmat, bulan penuh maghfirah, dan bulan dimerdekakannya dari neraka. Faqala mongko matur sapa rajulun wong lanang, ya Nabi Allah, Nabi Gusti Allah, wa ma iku apa khizyuhum utawi inane umat. Wa ma iku apa khizyuhum utawi inane umat. Nabi Gusti Allah, apa hinanya umat?
sehingga disebutkan umat itu tidak akan dihina atau dibuat hina selagi menjalankan ibadah bulan Ramadan. Kalau tidak menjalankan ibadah bulan Ramadan, apa hinanya? Olah dawuh sapa Kanjeng Nabi, man iku wong ing tahaka, man iku wong ing tahaka kang ngerusak sapa man fiye ing dalem wulan Ramadan, ngerusak utawa nglakoni muharraman ing perkara kang den haramake. Aw amila utawa nglakoni sapa man sayiatan ing kaolonan, aw syariba utawa ngombe sapa man khamran ing arak, aw zana utawa zina sapa man, hinane lam yuqbal ora tintrimo minhu sange man apa Ramadan wulan Ramadan. Hinanya seperti yaitu orang yang merusak perkara haram atau melakukan perkara yang diharamkan, atau melakukan kejelekan, atau meminum arak, atau berzina. Hinanya nanti bulan Ramadan tidak diterima. Padahal di bulan Ramadan ini bulan yang luar biasa. Bahkan di atas tadi disebutkan kalau di bulan Ramadan tidak diampuni, maka di bulan mana kita akan diampuni? Kalau melakukan yang diharamkan, melakukan kejelekan, minum minuman keras, berzina, bulan Ramadan tidak diterima. Berarti di bulan Ramadan tidak diampuni. Lalu di bulan mana akan diampuni? La'ana ini termasuk hinanya la'ana, ngelaknat utawa ngutuk hu ing man sapa Allah Gusti Allah, wa malaikatuhu lan para malaikate Gusti Allah, wa ahlus samawati lan penduduk pira-pira langit, ila mithlihi maring ngumpamane man milal hauli saking taun. Dan juga Allah Subhanahu wa taala mengutuk atau melaknat, malaikat melaknat, para penduduk langit melaknat sampai 1 tahun. Kalau di bulan Ramadan melakukan haraman, melakukan kejelekan, meminum minuman keras. Wa in matana lamun mati sapa man fima ing dalam wektu bainahu kang ing dalam antarane Ramadan iki, wa baina Ramadan lan ing dalam antarane Ramadan ngarep, palaisa mongko ora ana iku la kedue man ing Allah ing dalam sandinge Gusti Allah apa hasanatun kebencian. Kalaupun dia meninggal di antara waktu bulan Ramadan ini dan bulan Ramadan tahun depan, yang orang itu melakukan keharaman, melakukan kejelekan, minum minuman keras atau berzina, kalau dia meninggal di antara bulan ini, maka dia tidak mempunyai kebaikan di sisi Allah. Qila den ucapake apa ucapan inna sayyidal basyari saat temene, inna sayyidal basyari saat temene baginda nih, saged di mana baginda, saged di mana nih tuan. Bila den ucapake apa ucapan inna sayyidal basyari ana, bila den ucapake apa ucapan ing ucapan ana sayyidal basyari saat temene baginda nih menungso iku Adamu alaihi salam, Nabi Adam. Diucapkan sesungguhnya bagindanya para manusia adalah Nabi Adam alaihissalam. Wa sayyidal urbi lan bagindane ai ana wa ana sayyidal urbi ngoten. Lan sak temene bagindane bangsa Arab iku Muhammadun, Nabi Muhammad. Wa sayyidal habsyi lan bagindane bangsa Ethiopia atau Habasyah iku Bilal bin Rabah.
Bagindanya Arab adalah Nabi Muhammad, bagindanya Ethiopia atau Habasyah adalah Bilal bin Rabah. Wa sayyidal qurolan bagindane piro-piro desa iku Makkah tu Makkah. Kalau bagindanya desa-desa adalah Mekah. Wa sayyidal audiyati lan bagindane lan utawi lan sak temene bagindane piro-piro jurang iku wadi Baitul Maqdisi utawa Muqaddasi. Iku wadi Baitul Maqdisi utawa Muqaddasi, jurang Baitul Maqdis. Bagindanya jurang adalah jurang Baitul Maqdis atau Baitul Muqaddas. Wa sayyidal ayyamilan bagindane dino iku yaumul jumu'ati, dino Jumat. Kalau bagindanya hari adalah hari Jumat, sayyidul ayyam. Wa sayyidal layali lan bagindane pira-pira wengi iku Lailatul Qadri, Lailatul Qadar, malam qadar. Wa sayyidal kutubi lan bagindane pira-pira kitab iku Al-Qur'an, Al-Qur'an. Kalau bagindanya kitab adalah Al-Qur'an. Wa sayyidal Qur'ani lan bagindane Al-Qur'an iku Al-Baqarah, surat Al-Baqarah. Kalau Al-Qur'an bagindanya adalah surat Al-Baqarah. Wa sayyidal Baqarah lan bagindane surat Al-Baqarah iku ayatul kursi, ayat kursi. Wa sayyidal ahjari lan bagindane pira-pira watu iku al-hajaru, watu al-aswatu kan ireng. Bagindanya batu adalah batu hitam atau hajar aswad. Wa sayyidal abari lan bagindane pira-pira sumur iku Zamzamu, sumur Zamzam. Di antara sumur itu yang menjadi majikan atau tuannya adalah sumur Zamzam. Wa sayyidal asolan bagindane tongkat iku Asa Musa, tongkate Nabi Musa. Banyak sekali tongkat, yang menjadi tuannya adalah tongkatnya Nabi Musa. Wa sayyidal hitani utawi lan nek cara dilengkapi wa ana sayyidal hitan. Lan bagindane pira-pira iwak paus iku al-hutu, iwak paus aladzi kana kang ana sapa Yunus, Nabi Yunus alaihi salam iku fi batnihi indal mutanil hut. Bagindanya atau majikannya atau tuannya ikan paus, yaitu ikan yang pernah menelan Nabi Yunus masuk ke perutnya. Wa sayyidan nuqi lan bagindane unta iku aqatus sholih, untane Nabi Saleh. Wa sayyidul afrosi lan bagindane pira-pira jaran iku al-buraqu, buraq itu hewan yang dinaiki Nabi Muhammad SAW pada waktu Isra Mi'raj. Wa sayyidul khawatimi utawi wa sayyidul khatamilan bagindane pira-pira cincin iku khatamu Sulaiman, cincine Nabi Sulaiman. Banyak sekali yang mempunyai cincin, tuannya adalah cincinnya Nabi Sulaiman alaihi salam. Wa sayyidash syuhuri lan bagindane pira-pira wulan iku syahrul ramadhana, bulan Ramadan. Di antara bulan ini yang menjadi tuannya atau menjadi bagindanya adalah bulan Ramadan. Fadhailu Lailatul Qadri. Fadhailu Lailatul Qadri. Utawi iki iku fadhailu Lailatul Qadri, keutamaane wengi qadar utawa malam qadar. Utawi iki iku qaulu dawuh Gusti Allah Ta'ala kang maha lur sapa Gusti Allah. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Inna satemene ingsun iku anzalna nurunake sapa ingsun Gusti Allah hu ing Al-Qur'an fi lailatul qadri ing dalem wengi qadar. Ini menerangkan tentang keutamaan Lailatul
Qadar. Firman Allah Subhanahu wa taala surat Al-Qadr ayat 1, sesungguhnya aku telah menurunkan Al-Qur'an di malam Qadar. Ila akhir surati maring akhir. Tumeka maring akhir surat. Fa anzalna mongko utawi dawuh anzalna, ini bahas ayat inna anzalnahu fi lailatul qadar. Fa anzalna mongko utawi lafal anzalna, dawuh anzalna iku kinayatun sindiran anil Qur'ani saking Al-Qur'an. Anzalahu kang nurunake sapa Gusti Allah hu ing Al-Qur'an ta'ala kang mulu sapa Gusti Allah nurunake minal lauhi saking lauh al-mahfudzi kang dijaga ila sama'id dunya maring langit dunya diturunake ila safarati maring pira-pira malaikat tukang nulis wahum utawi safarah iku al-katabatu malaikat juru tulis iku al-katabatu juru tulis minal malaikati saking malaikat. Lafal anzalna itu adalah sindiran dari Al-Quran, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala itu menurunkan Al-Quran dari lauh mahfuz ke langit dunia, diterima oleh malaikat as-safarah, malaikat juru tulis. Nah, dari malaikat juru tulis ini fakana mongko ana apa Al-Quran iku yung zalu den turunake apa Al-Quran fitil kalailati ing dalem mengkono wengi minal lauhi saking papan al-mahfudzi kang den jaga lauh mahfudz ala qadri maing ngatasi ukurane perkara yang zilu kang tumurun bi kelawan ma sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam bismillahi kelawan izine Gusti Allah taala kabul sapa Gusti Allah nurunake ila nabi maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fis sanati ing dalam tahun kulliha yus kabehane tahun ila misliha maring perumpamane tahun min qabilin saking tahun ngarep hatta nazala hingga turun apa Al-Qur'an kulluhu yus kabehane Al-Qur'an fi lailatul qadri ing dalam lailatul qadar min syahri ramadhana saking bulan Ramadan ila sama dunya tumeka langit dunya utawa langit pertama. Al-Quran diturunkan dari lauh mahfud ke sama dunya atau langit pertama, berada di suatu tempat yang disebut Baitul Izzah, diterima oleh as-safarah malaikat juru tulis. Nah, dari malaikat juru tulis ini malaikat Jibril mengambil sedikit demi sedikit diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW sampai turun semuanya. Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Abbasin sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma wa ghairuhu lan liyane Ibnu Abbas inna anzalnahu fi lailatul qadri inna saat temen ingsun iku anzalna nurunake sapa ingsun Gusti Allah ing Al-Qur'an fi lailatul qadri ing dalam wengi qadar. Surat Al-Qadr ayat 1. Yakni ngersakake sapa Gusti Allah. Ini sahabat Ibnu Abbas dan lainnya membahas tentang inna anzalnahu fi lailatul qadri. Ini yang dimaksud oleh Allah adalah yakni ngersakake sapa Gusti Allah anzalna nurunake sapa ingsun ing Al-Qur'an nurunake sapa ingsun Jibril ing malaikat Jibril bi hadhi surati kelawan ikilah surat wa jumlatil Qur'ani lan sekabian Al-Qur'an fi lailatul qadri ing dalam wengine qadar alal katabati ing atase malaikat juru tulis. Jadi Al-Qur'an itu menurut sahabat Ibnu Abbas Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an dari lauh mahfud satu kitab diturunkan sempurna diterima oleh malaikat juru tulis. Satu kitab dari lauh mahfud dibawa oleh malaikat Jibril diberikan kepada Al-Katabah atau Safarah malaikat juru tulis. Tsumma nazala nuli tumurun apa Al-Qur'an ba'da dzalika ing dalam sawise mengkono-mengkono dituruni dari lauh mahfud
diterima oleh malaikat juru tulis yang dibawa tumurun najman kelawan dicicil ala Rasulillah yang ngatasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil salatin ing dalam telu wa isrina lan 20 apane sanatan taune fi sairi syuhuri ing dalam sekerine pira-pira wulan wal ayam bilan pira-pira dina wal layali lan pira-pira wengi wal awqati lan pira-pira wektu. Kemudian setelah tadi dibawa oleh malaikat Jibril dari Lauh Mahfuz diserahkan kepada malaikat Safarah. Dari malaikat Safarah ini malaikat Jibril menurunkan lagi dicicil atau diangsur sedikit demi sedikit sampai kurang lebih 23 tahun kalau dibulatkan. Ini menurut satu pendapat. Bukan satu-satunya pendapat, tapi menurut salah satu pendapat 23 tahun. Yang jelas Al-Quran itu diturunkan lebih dari 22 tahun dan tidak melebihi 23 tahun. Berbeda-beda pendapat berapa jumlahnya, berapa tahun, berapa bulan. Kalau yang jelas 22 tahun lebih. Lebihnya ini yang berbeda-beda pendapat para ulama. Dari malaikat Safarah yang berada di Baitul Izzah. Baitul Izzah itu suatu tempat di langit pertama. Malaikat Jibril menurunkan diangsur kepada Nabi Muhammad. Di bulan-bulan setelahnya, di hari-hari setelahnya, setelah diturunkan pertama kali dari Lauh Mahfuz, dan di malam-malam setelahnya, di waktu-waktu setelahnya. Qala dawu sapa qauluhu utawi dawuh Gusti Allah fi lailatul qadri utawi iki qaulu dawuh Gusti Allah ta'ala kang maha sapa Gusti Allah fi lailatul qadri ing dalem wengine qadar inna anzalnahu fi lailatul qadri. Tadi inna anzalna, sekarang fi lailatul qadri. Ai fi lailatin tegese ing dalem wengi azimatin kang agung. Firman Allah fi lailatul qadri ing dalam malam qadar adalah malam yang agung. Wakilalan den ucapake ucapan fi lailatul hukmi ing dalam wengi hikmah. Wasumiat lan diarani apa Lailatul Qadar, diarani Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar ta'ziman krono ngegungake lah maring Lailatul Qadar wali qadri lan krono kedudukane Lailatul Qadar li anallaha krono satemene Gusti Allah taala iku yuqaddiru mesti atau memastikan atau menentukan sapa Gusti Allah fiha ing dalam Lailatul Qadar ma ing perkara yakunu kang bakal wujud apa ma min amris sanati saking perkara setahun saking perkara tahun ila misliha maring ngumpamani tahun minal ami saking tahun al-muqabili kang ngarep. Lailatul Qadar itu adalah malam yang agung, juga disebut malam hikmah. Lailatul Qadar disebut Lailatul Qadar. Kenapa disebut Lailatul Qadar? Karena mengagungkan Lailatul Qadar dan karena kedudukan Lailatul Qadar. Karena sungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu memastikan bahwa di Lailatul Qadar itu akan terjadi suatu perkara di tahun itu sampai tahun depan. Sumakola nuli matur sopo Sumakola nuli matur dawuh Gusti Allah ini. Sumakola nuli dawuh sapa Gusti Allah. Sumakola nuli dawuh sapa Gusti Allah
Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Wa ma utawi apa iku adraka meruhake apa maka ing sira Muhammad. Ma iku apa Lailatul Qadri utawi Lailatul Qadar. Tadi membahas inna anzalna, sesungguhnya aku menurunkan di Lailatul Qadar. Lalu Lailatul Qadar itu apa? Surat Al-Qadar ayat 2. Ya Muhammad, he Muhammad, laula anallaha lamun to ora sak temene Gusti Allah iku elama. Paring weruh sapa Gusti Allah ka ing sira. Bi azumatiha kelawan keagungane Lailatul Qadar. Fakala mongko bergantung, jadi mboten jelas apa ma perkara fil Qur'an yang dalam Al-Qur'an. Jika Allah tidak memberi tahu tentang keagungan Al-Qur'an, maka sesuatu yang di Al-Qur'an itu belum jelas. Maksudnya bagaimana? Belum jelas. Karena Allah sudah memberi tahu dengan jelas kepada Nabi Muhammad, maka Al-Qur'an itu jelas isinya. Wa ma adraka. Wa ma utayo apa iku adraka. Meruake apa maka ing sira. Penjelasan tentang wa ma adraka. Faqat a'lama mongko teman-teman wis ring weruh sapa Gusti Allah hu ing Nabi Muhammad. Wa ma adraka ini menunjukkan bahwa Allah sudah memberi tahu kepada Nabi Muhammad. Wa malan perkara fi ka ing dalam Al-Qur'an. Dan Allah juga memberitahu sesuatu yang ada dalam Al-Quran atau isinya Al-Quran. Wa ma yudrika. Wa ma utawi apa iku yudrika. Bakal meruake apa maka ing sira Muhammad. Falam yadri mongko ora ngerti sapa nabi. Ing ma. Hi ing ma. Walam yatali lan ora ngetokake sapa Gusti Allah hu ing nabi alih ing atase ma. Kauli ya dawuh Gusti Allah azza kang maha sapa Gusti Allah wa jalalan kang maha agung sapa Gusti Allah. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Surat Al-Ahzab ayat 3. Wa ma utai apa iku yudrika meruake apa ma bakal merake apa ma kae sira la ala saata menawa kiamat iku takunu ana apa kiamat iku qariban cedhak. Wa ma bayana lan ora jelasake sapa Gusti Allah lahu maring Nabi Muhammad waqtaha ing waktune kiamat. Kalau wa ma yudrika itu Nabi tidak mengetahui, Allah tidak menjelaskan. Kalau wa ma adraka itu Allah memberitahu dan menjelaskan. Qauluhu Lailatul Qadri. Qauluhu tawi dawuh Gusti Allah Lailatul Qadri. Rupane dawuh Lailatul Qadri utawi nek dilengkapi nggih utawi iki iku qauluhu dawuh Gusti Allah Lailatul Qadri. Rupane dawuh Lailatul Qadri. Utawi Lailatul Qadri iku ai Lailatul Azmati tegese wengi agung wal hikmati lan wengi hikmah. Jadi dimaksud Lailatul Qadar adalah malam agung dan malam hikmah. Wakilalan den ucapake ucapan iya utawi Lailatul Qadar ikul al-lailatu wengi al-mubarakatu kang den berkahi alati qala kang sampun dawuh sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla inna satamene ingsun iku anzalna wis nurunake sapa ingsun Allah fi lailatin ing dalem wengi mubarakatin kang den berkahi. Ada yang mengatakan Lailatul Qadar adalah malam yang diberkahi seperti firman Allah di dalam surat Ad-Dukhan
inna anzalnahu fi lailatil mubarakah, sesungguhnya aku telah menurunkan Al-Quran di malam yang diberkahi. Fiha iku ing dalam lailatul mubarakah yufrahu den dijelasake apa kulu amrin saben perkara hakimin kang akeh hikmah. Di malam Lailatul Qadar itu banyak sekali dijelaskan perkara yang penuh hikmah, karena Al-Quran yang diturunkan, Al-Quran yang petunjuk yang berisi dengan perkara-perkara penjelasan. Suma qala nuli dawuh sapa Gusti Allah azza wa jalla, Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Lailatul Qadri utawi wengi Qadar iku khairun luwih becik, luwih sae min alfi syahrin tinimbang 1000 wulan. Surat Al-Qadar ayat 3. Maksude yakni ngersakake sapa Gusti Allah wal amal utawi amal fiha ing dalam Lailatul Qadar iku khairun luwih apik min alfi syahrin tinimbang 1000 wulan. Laisa kang ora ana iku fiha ing dalam 1000 wulan apa Lailatul Qadri, Lailatul Qadar utawa malam Qadar. Firman Allah, Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Malam Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Yang dimaksud ini adalah beramal di malam Qadar itu lebih baik daripada beramal 1000 bulan, yang 1000 bulan itu tidak ada Lailatul Qadarnya. Sholat Isya yang bertepatan dengan Lailatul Qadar, sholat Isya itu lebih baik daripada sholat Isya 1000 bulan. Yang 1000 bulan itu tidak ada Lailatul Qadarnya. Sholat tarawih di malam Lailatul Qadar, maka sholat tarawih itu lebih baik daripada sholat tarawih 1000 bulan, yang 1000 bulan itu tidak ada Lailatul Qadar. Membaca Al-Quran, bersolawat, berzikir, dan lain-lain yang bertepatan dengan Lailatul Qadar itu lebih baik dari solawat, lebih baik dari berzikir, lebih baik dari amal-amal lain yang durasinya 1000 bulan, yang 1000 bulan itu tidak ada Lailatul Qadarnya. Wa yuqalu ana sahabah wallahu a'lam bissawab. Wal afa minkum. Wassalamualaikum.